Шӑхасан Нурӑс ҫул ҫинчи ҫитес ҫултан каллех юсав ӗҫӗсем пуҫланмалла. Шупашкарти Граждан урамӗнче вара кӑҫал юпа уйӑхӗнчен транспорт пӗр чӑрмавсӑр ҫӳремелле. Ҫулпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Уҫӑ аукцион иртнӗ хыҫҫӑн «Чувашупрдор» пӗрлешӳ 2019 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче «Волгодорстройпа» Нурӑс-Шӑхасан ҫула йӗркене кӗртессипе килӗшӳ тӑвать. Юсассипе яваплӑ организацин ҫав ҫулах 12 ҫухрӑм та 400 метра яхӑн ҫула «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе тӗпрен улӑштармалла пулнӑ. Ҫакна валли 323 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Анчах кунта водительсем паян кун та пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреймеҫҫӗ. Сӑлтавӗ – «Чувашупрдор» ҫак ҫула тӑвассипе яваплӑ организаципе контракта пӑрахӑҫланӑ. Ҫул тӑвассипе яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫе паха тата технологие пӑхӑнса йӗркелеменнипе паян суд пырать. Нурӑс Шӑхасан ҫул ҫине лексен паян водительсен тӗрлӗ чӑрмав парӑнтармалла. Асфальт сий урлӑ та, тӑршшӗ те ҫурӑлса кайни, унтах ешӗл курӑк ҫитӗнме пуҫлани, хумлӑ-хумлӑ вырӑн нумаййи тата ытти хӑрушсӑр та паха ҫул маррине кӑтартаҫҫӗ те. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ку ҫул ҫинче 2023-24 ҫулсенче юсав ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул 38 миллион тенкӗлӗх ӗҫсем ирттермелле. 2024 ҫулта вара 80 миллион тенкӗлӗх юсав пулмалла. Тепӗр чӑрмавлӑ ҫул Шупашкарта. 2020 ҫулта раштав уйӑхӗнче Граждански урамӗнче 3 ҫухрӑма яхӑн ҫула юсама тесе «Дорисс» пӗрлешӳпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. 980 миллион тенкӗ. Ҫак хака кайса ларать такӑр ҫул. Граждански урамӗн сылтӑм пайӗ 80 процент хатӗр, сулахай вара 50 процент ҫеҫ. Кунта пур ӗҫе те ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтермелле. Ҫавна май ларӑва хутшӑннисем «Дорисс» пӗрлешӗве ӗҫ вӑхӑтне ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен тӑсма сӗнчӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑй хуракансен хисепне пысӑклатни те вырӑнлӑ пулнине каларӗҫ ертӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ритков.